Ouvintes, telespetadores no sarani doben sira hotu mak Na'i Jesus Kristu hadomi. Hasoru malu fali ho ha'u, ita-boot sira-nia belun Padre Abito Brites, iha programa Haburas Vida Espirituál ba epizódiu 225, iha kanál GMN TV no Rádiu Nasionál FM 101.1 megahertz, iha estúdiu sentrál Bebora, Dili. Ouvintes, sarani doben sira no maluk telespetadores, fiar katak ita-boot sira hotu nakonu ho grasa Maromak nian ne'ebé di'ak iha ita-boot sira-nia servisu loroloron nian. Iha biban kmanek ida-ne'e ha'u sei partilla ba ita-boot sira hotu menon kmanek Maromak nian, liuliu hafotin iha Evanjellu São Lucas, kapítulu 18, versíkulu 35 to'o 43. Ho ninia títulu Keta Delek iha Ó-nia Fiar. Belun sarani doben sira hotu mak Na'i Jesus Kristu hadomi. Sasin Evanjellu haktuir mai ita kona-ba delek, ka iha lian seluk hanaran defisiénsia matan. Belun doben sira, ko'alia kona-ba defisiénsia matan, ita hanoin kedas ba ita-nia belun sira-ne'e, ita hanoin kedas ba ita-nia belun sira ne'ebé labele haree mundu ida-ne'e nia furak ho sira-nia matan rasik. Mezmu sira delek iha sira-nia matan, maibé sira nunka sei atu delek iha sira-nia fuan ba buat ne'ebé loos no buat ne'ebé furak iha sira-nia moris. Maluk sarani doben sira, iha momentu ida-ne'e, ema delek sira iha mundu tomak hamutuk ho ita atu bele kontempla kona-ba moris domin Maromak nian, ne'ebé Maromak haraik hela mai ita ema ida-idak. Mezmu defisiénsia matan sira iha moris mundu ne'e nian, barak ita haluhan, no barak ita hanoin kona, maibé Maromak nafatin hanoin ema hotu iha ninia mahan. Mezmu sira bele delek ka defisiénsia sira-nia matan, maibé sira esforsa an nafatin sai ema ida ne'ebé folin no útil iha sosiedade, iha família, iha kreda no iha nasaun laran. No ita labele hanoin katak ita mak folin liu iha sira-ninia leet. Maromak kria ema hotu-hotu hanesan nu'udar ilas Maromak nian. Ouvintes, telespetadores no maluk sarani doben sira, dala wa'in ita hanoin katak ita mak folin liu iha sosiedade, ita mak folin liu iha ita-nia belun sira-nia leet. Maibé ho ita-ninia arrogánsia hodi haluhan sira ema seluk, hodi haluhan ita-nia belun sira. Ita ema bele hili malu, maibé Maromak la hili ita. Maromak mai bolu ema hotu-hotu hanesan de'it iha ninia mahan. Hanesan Jesus Kristu dehan, ha'u mai la'ós ba ema di'ak sira, maibé ha'u mai ba ema ne'ebé moras. Ema moras mak presiza doutór. Tanba ne'e Jesus Kristu mak hanesan doutór ida ne'ebé moris rohan-laek nian. Kura ema nia isin, no kura ema ninia moris tomak. Maluk sarani doben sira, no doben kanál GMN TV, no Rádiu Nasionál FM 101.1 megahertz. Delek ida-ne'e sai ezemplu di'ak ida ba ita, atu ita bele hanoin ba belun sira hotu iha mundu ne'e. Tanba ne'e, Maromak hakarak konvida ita atu ita bele sai ema ida ne'ebé folin ka útil iha sosiedade. Tanba ne'e, Jesus wainhira atu bá iha Jerikó, nia liu husi ne'ebá, nia haree delek ida tuur hela iha dalan ninin. Wainhira nia liu, Jesus Kristu liu hema libun boot, nia hakilar hodi dehan, David ninia oan, sadia tan ha'u. Katak nia bolu kona-ba Jesus Kristu atu sadia nia. Ema hirak ne'ebé tuir nia haksi'ak tebetebes hodi dehan katak sira mak di'ak liu. Maibé wainhira Jesus kuandu rona delek ida-ne'e ninia bolu, Jesus bolu kedas ema delek ne'e hodi hakbesik ba nia. Jesus iha fuan ida ne'ebé boot. Mezmu nune'e, Jesus tau matan nafatin ba nia, kura nia espesiál. Jesus fó pergunta ida ba nia. Jesus la dehan katak ó hakarak isin di'ak. Maibé Jesus dehan liafuan ida de'it: Ó hakarak ha'u halo saida ba ó? Ouvintes, telespetadores no sarani doben sira, delek ida-ne'e la diretamente atu husu rikusoin, la husu matenek, la husu sai ema riku, la husu pozisaun di'ak. Maibé delek ida-ne'e hateten ba Jesus nia hakarak atu haree fali. Belun doben sira, haree nu'udar elementu ida ne'ebé espesiál, ka elementu ida ne'ebé furak iha ita ema ninia isin-lolon, liuliu iha parte matan nian, atu haree kona-ba mundu ida-ne'e nia furak. Tanba ne'e, delek ida-ne'e sai ezemplu di'ak ba ita timoroan sira ba mundu ohin loron. Belun doben sira hotu, delek ida-ne'e la nonook de'it iha ninia moris, maibé nia koko atu fanu nafatin ita hirak ne'ebé di'ak, atu labele delek iha ita-nia moris loroloron nian. Belun doben sira hotu, dala barak ita hasoru problema hirak ne'e iha ita ninia moris. Ita lakon esperansa. Ita buka atu halai bá-mai hodi buka ema ne'ebé bele kura. Maibé delek ida-ne'e sai ezemplu di'ak, ezemplu furak no kmanek ba ita. Lalika la'o ba dook, hakbesik ba iha Jesus Kristu. Nia sei kura, nia sei fó di'ak ba buat hirak ne'ebé ita hakarak. Buat ne'ebé ita bele aprende husi leituras ida ne'ebé ha'u foti husi Evanjellu São Lucas, kapítulu 18, versíkulu 35 to'o 43 nian, mak ida-ne'e. Maromak hakarak ita hotu sai di'ak iha ninia sorin. No ita hotu labele husik ita-nia an atu dook. Tanba ne'e, Maromak bolu ita atu ita bele fiar ba nia, ita sei bele haree buat hotu. Ksolok ba sira ne'ebé la haree, maibé sira rona ho Maromak nia domin. Sé mak fiar iha Jesus Kristu, nia sei hetan roman moris nian. Amen.